Biang boroni kochogwi phekya siniya khungsa kolokma kotorma rung khowai amchaio borokrog nailaima wngjak tabuk Khowai hangkorni Tulashikok nagar Talukdar bari tongma kwrwngsa Twisao siniya sawi manya khungsa rung Nukjakha Amchaini borokrogni wngkha o Twisao asuk manya bahike kochogwi phai mangkhana buphang bokobong ni chajak rung beleno kotortai hili Amchaini borok nugui kwbang chajak tabuk baksa saka bubagra amulni phano wngwi mano phia boroni bahike kochogwi phekya asu kotorma kolokma hili gurung sumo achaijak tabuk tui kheto sikon no oro boroni bo rung nukjak ne pal kha urnai nanglai nalekha kaham ka nai nemani ahai no bopang thonte rung no khurjak haipano o lama o tuisa sikon no sakani simi rung phainani kogya yaba kebo bo haike o tui kombo rung tupnai jadya obo taluk Tulashikok nagar Khowai Talukdar bari amchaio obo tak jotono hom dodom ke obra nailai tonglayo o rungno malilai de mano hnai hota ta thajing nai ni mano nukjak hobo rung obo boroni bo phaikya tamong ka saimiya sab nung nai Birat hile ako yang to saka to asa tibo kre mo sabo rungla takhaba busuklok na de ko na de aji ko mo